Approchez, mes petits, écoutez la voix de l'air d'avant. Dans cette macabre valse vers les abattoirs, l'Avid devint insécable du Candide, et chacun joua le rôle qu'il s'attribua. Les bêtes furent les premières à fuir, prophètes du lendemain. Les hommes se prirent à hennir, supplice liquide et terre de soufre. C'est quand le ciel incandescent s'empourpra que le dernier glas sonna. Et les femmes furent troupeaux, ferrées par leur exil. Est-il plus grande violence que le mirage des pâtures? Est-il plus grande violence que des misérables, fantômes d'humanité, trempant leurs doigts osseux dans le sein putride d'une plus vieille queue? Est-il plus grande violence encore qu'une carcasse évanouie, infâme étoile ou guide déchu? C'était avoir à se représenter comme des proies qui les glaçaient. L'ami prédateur et le frère berger, tous deux tyrans despotiques de cette ivresse pastorale. Le fléau de l'oubli est bien plus terrible alors que l'abandon. L'homme est un enfant qui joue, assailli de sa barbare symphonie. Sa barbarie limpide comme une vague, sa barbarie faiblesse une onde, sa barbarie folie, sa barbarie raide froideur. Ce poison m'assassine. Jamais dans cette brise marine n'aurais-je décelé le moindre parfum d'un avenir de proue. Tant on périt dans cette mer d'asphalte et de brume. Mais regardez-vous aujourd'hui, cœur diaphane de repenti. Regardez la lumière qui irradie, les lambeaux d'une humanité flétrie. Regardez, car nous sommes le vent, regardez, car nous sommes vivants. Ô terre, demeure céleste trop souvent oubliée. Ah, mes enfants, soufflez, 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 soufflez.